Pa kan Pathian thangṭhatnak program chungah kan lut hna lai i a hmaisa bik ah vawleicung thawngpang chia lak le awlokchonnak khuaruahhar zawtnak phunzakip lakin Pathian nih himnak a kan pek, nunnak a kan pek i tuchun zongah online in Pathian thangṭhatnak caan ṭha, amah thangṭhatnak caan ṭha a kan petu a hmaisa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah online in a rak kan zohtu, a rak i pummi chungkhar cio nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih nan chungkhar cio, nan i pumhnak cio, nan umnak hmun cio in thluachuah in pe ko hna seh ti kha thlacamnak kan in neihpiak hna. Inn i kan i pumh tik belte ah aho kan si hmanh ah chung a si khawh ahcun chungkhar tein inn in pumh khawh i zuam hna, TV hmai in pumh khawh i zuam hna usih law pumhnak thilri te he ai timmi zong tampi nan um lai ti zong kha zumhnak kan nei. Thinlung tak tein inn in rak i pum cio ko ti kha ka hin van in sawm hmaisat hna ka duh. Tihi tuchun kan caan hmannak cu mah tihin a si lai. Pumh hruaitu ah Pu Cung Hu keimah ka si lai. Bible ca ka rel lai i a dih tikah pumh ap thlacamnak keimah nih ka peh te lai. Cu a dih cun zapi thangṭhatnak hla number 45 kan zapi tein kan sa hna lai i a dih tikin Bible relṭinak kan nei hna lai i kan Bible carel ding Salm 91 caang khat in caang 16nak tiang kha a si lai i Pastor Thawng Lian nih a kan hruai te lai. A dih tikah thawngthanhnak kan cha secretary sinin kan ngai te lai. Cu a dih tikah thawhlawm ca thlacam kha keimah nih ka rak peh ṭhiamṭhiam te lai. Cu a dih tikah solo ka hin mai tumrem sung nih a kan neihpiak te lai. Cun zapi ca thlacamnak kha kan pastor Van Ṭha Kam nih a rak peh te lai. Cu a dih in ka hin thawngṭha a kan chimtu ding CE Director Reverend Ram Mawng kan sawm te lai i thawngṭha a chim dih tikah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i kan senior pastor thluachuah peknak in kan caan kan dihter te lai. Khakha tuchun kan caan hmannak ding si lai. Bible cathiang pakhat in ka rak rel ta lai. Tuchun i Bible carel cathiang rel ding i kai thimmi hi 9/11 lio ah American pi ram pumpi awlokchong lungrethei le lungkuai in an um lio ah cu ah Pathian Pathian bia in hnem ding in Dr. Billy Graham kha an rak sawm i cu ah a rak relmi Bible cacang te kha ka hin kanmah zong thazaang la cio hna sih tiah ka van i thimmi si. Psalm number 46 caang khat in caang thumnak tiang kha ka rak rel lai. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah cun vawlei cu i hnin in tlang cu rili chungah tla hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Rili tilet cu tho in awn hmanh hna seh, tlang zong i hnin dih hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak caan, hramthok thlacamnak caan ka van pe ko lai. Hallelujah, hallelujah, thangṭhat tlak Pathian, sunlawih tlak Pathian, biak awk tlakmi kan Pathian a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Vawleicung Bawipa zawtfahnak ruangah Bawipa kan Pathian, biakinn thiang ah Bawipa ra in i pum kho hmanh hlah usih law, Bawipa online in i pumhnak caan ṭha program na kan serpiak caah a hmaisa na sinah Bawipa lawmhnak kan chim ṭhan si. Bawipa tuchun ah Bawipa kan Pathian kan i pumh tikah Bawipa kan Pathian inn in ai pummi online chung na ai pummi kan chungtel dihlak le pumh a rak kan hrawngmi Bawipa pumpak pakhat cio zong Bawipa an nunnak lam hruai hna law hi Bawipa pumhnak program thawngin le hi an i pumh thawng hin Bawipa nangmah le thazaang thar hlawknak thar Bawipa an hmuhnak hnga nangmah nih thluachuah pe ko hna tiah an ca thla kan cam. Tuchun ah Bawipa caan hmangtu, aw thlacamtu le hlasatu le caan tlaitu in siseh thawngṭha chimtu vialte hi na sunparnak he Bawipa kan thuamh ko. Nangmah nih kan umpi ko. Kan caan, kan program na kut thianghlim chungah chaan in khamhtu Jesuh Khrih min thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan program kan peh ko lai i hla number 45 kha hla hruainak in an van kan hruai kan saknak si lai. Inn in kan zapi in rak kan zawn cio, rak kan sakpi cio ti kha kan in sawm hna. Kan himnak lung Jesuh a si, thlichia hrannak ah dornak. Harnak zeikhawm in kan kham rih, thlichia hrannak kan dornak. Maw retheimi caah Jesuh kha lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi caah Jesuh kha lungpi, thlichia hrannak kan dornak. Tona nai lim zan ah dornak, thlichia hrannak kan dornak. Ṭihnung ral nih kan do hmanhseh, thlichia hrannak kan dornak. Maw retheimi caah Jesuh kha lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi caah Jesuh kha lungpi, thlichia hrannak kan dornak. Thlichia nih a kan dum tikah kan him Jesuh a si. Ai khon in kan zam lai lo, thlichia hrannak kan dornak. Maw retheimi caah Jesuh kha lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi caah Jesuh kha lungpi, thlichia hrannak kan dornak. Maw kan lungpi himnak fekmi, thlichia hrannak kan dornak. Kan ni nei ah zungzal um tuah, thlichia hrannak kan dornak. Maw retheimi caah Jesuh kha lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi caah Jesuh kha lungpi, thlichia hrannak kan dornak. Baibal relnak a si lai i nanmah le nan inn cio te khan rak dir ding in le Baibal i kau ding le rel ding in kan sawm hna. Tuchun kan rel dingmi Baibal caang Salm number 91, Relnak pakhatnak in 16 tiang a si lai. Kan hmuh ahcun kan zaten rel hna sih. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a hupphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan bochan an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thi tlak zawtnak vialte chungin him tein an huhphenh hrimhrim lai. A thla in an huh lai i him tein na um lai. Zumhawktlak a sinak nih khan an huhphenh lai i him tein an umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih hna lai lo. Chun ah ruahpak loin a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Mui lak i a ummi rai zong kha na ṭih lai lo i chun ceu i mi a that cuahmahmi ngal-eu zong kha na ṭih lai lo. Na pawngah mi thongkhat an thi ko lai. Na velchum ah thonghra zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng lai lo. Miṭhalo cu zeitindah dantatnak a in kha na zoh lai i na hmuh lai. Bawipa cu chanhtu ah naa ser i Cungnung Bik cu hupphengtu naa ser caah harnak zeihmanh nih hnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh na inn an phan lai lo. Na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. An kut in an in dawh lai i lung ah na ke kha naa khawng lai lo. Chiandeih le rul kha na lamh hna lai. Chiandeih ṭihnung le rul savai ṭhawngṭhawng kha na lamh chih len hna lai. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Bawipa thlacamnak kan van peh ṭhan hna lai. Thlacam hna i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh, vancung bantukin leicung ah na duhnak ting cang ko seh. Pawcawmnak khimin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zaten ṭhu hna sih. Thawngthanhnak kan rak pe lai i hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun zongah online in rak pum khomi CBC chungkhar dihlak, CBC biakṭheng cung in nan kut kan tlaih hna. Atu tiang vawleicung pumpi a culmi zawtnak karlak ah damte i kan um khawh rihmi hi lunglawmh awk tung hringhran a si. Pumpak cio hrimhrim nih kan Pathian sinah lunglawmhnak chim rak philh hrim hlah u ti kha sawm le nawl zong ka van i duh hna. Zarhruknak tu biakinn kan phanh ti lonak a si cang i mi tampi nih biakinn nan ngai tuk cang lai ti kha kan zumh. Kan ngai tuk cang a timi nan hmurka zong kan theih, nan mawh lo. Pathian nih caan rem caan ṭha a ser lai i kan phan zau ko lai ti zumhnak kan ngei. Kan cozah te zong nih May thla nikhat pin Stay home order hi sauh ti dawh a si lo i sinain pum tiang tiang tu zeihmanh a fian rih lo caah thla tu cam hna usih law luan khawh chung tuan in biakinn kan phak khawh ṭhan i hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ṭi khawhnak ding thla cam cio hna usih ti kha hmasa bik ah sawm ka van duhmi hna si. Kan thei bantukin atu lio zawtnak karlak le thinphan karlak ah ngaihchiatnak kan khuachung ah kan tonmi thawngpang siseh hmundang ka dang ah kan miphun hawi hna ngaihchiatnak thilonak a tongmi thawngpang kan theih tikah kan ngaihchiat a zual i kan thinphan zong a zual. Zahan zan ah hika Indianapolis ah pa can ah kan ruahmi kan pa Pu Than Kio Heng Cin Thiang Ceu pa nih mual a kan liamtak tiah kan theih i kan ngaihchiat hringhran. Anih hi Indianapolis Chinmi nih kan pa can i kan ruahmi kan miphun zong nih kan bochan ngaimi kan pa pakhat a si. A bikin Chin Community of Indiana nih kan bochan ngaimi a kan dirkamhtu kan pa pakhat si tikah tu bantukin mual a kan liamtak tikah kan Khrihfabu zong nih kan ngaihchiatpi kaltakmi chungkhar vialte nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna ti kha chim kan duh. Culawng si loin hika hmun ah CBC USA Mission Director zong rak ṭuan balmi Dr. Cung Lian Hup a naupa Pu Zung Bawi zong nih ruahlo piin mual a kan liamtak ti kan theih i Battle Creek ah kan ngaih a chia hringhran. Kaltakmi a fale pathum hna le a nupi le chungkhar dihlak nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Atu lio ngaihchiatnak lakah stay home order cozah lei nih mibu pumkhawmnak tuah khawh a si lo caah ruak zong thlah khawh le hum khawh a si lai lo tikah ngaihchiatnak ai phua. Kan ngaihchiatpi taktak hna a poi. Hmunkip ummi tu nih ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna thlacamnak tun bawm cio hna usil telpi cio hna usil ti zong kha CB chungkhar zong ka van in sawm hna. Hi bantuk hi a tong kho dihmi dirhmun kan si. Zei Khrihfabu paoh, zei chungkhar paoh nih kan ton khawhmi si tikah kanmah zong kan that lang bantukin hi bantuk caan chungah ngaihchiatnak hi bantuk kan ton sual nak hnga lo hrimhrim thlacam hna usih law kan ton sual si zongah cozah ning tein hika CDC lei nih phung le phai an ser ning tein kal ho lai cha tute zong kha thawng kan rak thanh lamang si. Hi bantuk kan ton sual nak hnga lo thla cam ko hna usih ti zong kha kan sawm chap hna kan duhmi si. Kan hnu zarh ah kan ruahnak lengin CBC chungkhar hna Pathian sinah zeitluk in dah nan lawm i Pathian sinah zeitluk in dah pekchatnak nan ṭan ti kan hmuh tikah kan lawm hringhran. Nan pekmi chaw le va siseh nan tuahsernak a langh tikah hika hmun ah CBC aiawh in lunglawmhnak chim lo awk a ṭha lo. Kan i lawmhnak a ngan hringhran. Nan pekchannak a let in hi bantuk harnak kan ton lio a si ko nain a let in a karh caah kan i lawm. Pechantu dihlak Pathian nih thluan chuah ko hna ti kha hika hmun ah van chim kan duh. Re kan theihpiaktu kan pa le hna le hika hin ṭuanvo ngeitu dihlak zong nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk karlak ah tlamtling tein ṭuanvo nan kan lakpiakmi cungah kan i lawm tuk. Pumpak nan min kan chim cawk lai lo nain nan cungah kan i lawm. Pathian nih nan rianṭuannak na thabat ka thei dih ko. Tuzar hi mah le si khawh ning cio in thawhlawm cheuhra cheukhat a dangdang vialte kha pek khawh a si. Biakinn ah rak pek khawh a si ko rih lai. Kan pale nih kholh le ṭuanvo laktu kha tuzarh hi din a si lai i hmaizarh leitu in kan pale nih cu hlan i ṭuanvo an lak ning kha ṭuanvo lak a si te lai ti kha kan van than duh i hmaizarh zong a si khawh chungin cu hlan i kan tuah tawn ning kan than tawn ning te khan pehzulh piak khawh rak kan zuam hram u. Kan thawh tikah cheuhra cheukhat siah building ca siah mission ca siah Paletwa harsa bawmhnak tampi kha voikhat pek ah kan pek cang tikah kan lawm tuk hringhran. Kan pek tikah zaangfahnak tein hika ṭuanvo kan lak piaktu caah rian a fawi deuhnak dingah cabawm a dang cio tein rak kan ṭial piak u law a zat zong siseh cun bawmhnak nan pekmi Paletwa si cun Paletwa ti bantuk building si cun building ti bantuk te kha check cungah ma siloah cabawm cungah rak kan ṭial piak hram u law khakha hika lei rianṭuantu ca tampi a bawmtu si ca cute cu pel lo tein pek piak khawh rak kan zuam piak u law cabawm te ah chiah piak cia khawh rak kan zuam hram u ti kha nawl kan duh hna. Kan pa la kha anmah pumpak ton awk ṭhat lo caah khan kha te kha nawl kan duhmi hna cu a si. Cun kha bantuk cabawm tete a dangdang zong kha mailbox ti bantuk phun ah chiah lo ding salai ti zong kha nawl kan duh hna. Zeicahtiah cun a caan kha zei bantuk caan ah dah a vei khawh lai ti kha fian lo caah kha bantuk caan tete ah khan karlak ah vaivuan zong um kho lai ti kan phan caah cute cu nawl kan duhmi hna si. Cun Church School kan fale kha hika hmun sia te zong le thawng an thanh cang i annih kha pumpak tein a dang tein thawhlawm bantuk tete zong kha kholhnak um caah nu le pa nih bawm te nan serpiak cio hna ti ti zumhnak kan ngei. Kha bawm chung in nan senmi piak tete kha zarhchian nan sen piakmi hna kha a pe rih lomi nan si ahcun kha bawm zong kha kha chung i tlami kha kan pale sinah rak pek chih khawh a si ko ti zong kha than kan duh hna i cun nanmah nan relrem tik caan poah biakinn zong ah rak rak put rak ken khawh ṭhiamṭhiam a si ko ti te kha tuzing ah than le nawl kan duh hna. A tuah rih lo ni nam si si zong ah kan fale kha dang tein thawhlawm dang te zong rak chiahpiak hrimhrim hna ulaw ti kha ka hin nawl le than zong ka van in duh chap mi hna si. A kan tuahpiaktu nu le pa zong nan cungah kan lawm hringhran. Cun hika hmun ah kan thei bantukin atu lio zawtnak nih hin mi zei paoh a phan dih cang hna i kanmah kan miphun kan Khrihfabu zong a kan phan cang ti kha pheh awk ṭha lo si. Fiang cang kanmah Khrihfabu chungah zeimawzat zong atu hi hi bantuk ai ton sualmi kan um cang ti kan theih i a tongmi tete nih thawng nan kan thanh tikah kan lawm hringhran. Kan zapi te theihter kha hau lem lo. Kan pastor te ma kan upa sini nan kan theihter mi kha kan lawm tuk. Hihi theihter kan ti tikah nan kan theihter mi hi kan lawm hringhran. Hi thawngthan hi kan than hram ko ti zong kan duh. Sinain zapi sinah than u kan ti duhnak kha si lo. Kan pastor te ma hika hin ṭuanvo leitu sinah kan thanh piak u law cute cun a herhnak ah hika hmun ah Khrihfabu lei zong siseh thlacam piak kan duh tik hna zongah a dangdang tete ṭuanvo lak piak ding herhmi tete zongah kan i bawmh khawhnak santlai ngai ding si caah hi hi bantuk a tong sualmi kan um si ahcun i pahrung lo tein thawng rak kan thanh hrim u. Zapi sin si loin nanmah le neihniam cem nan nan sang upa maw pastor te sin rak kan chim law cu te cu Khrihfabu nih her ning in thla zong kan rak cam piak hna ti chim kan duh. Hi zawtnak hi kan chim cang bantukin ṭih tuk ding a si lo ti zong kan chim kha. Ningzapi ding zawtnak zong a si lo, tlangrai pakhat zawtnak kha si ko ti kha kan chim lengmang. Ṭih tuk ding si lo sinain daithlan ding zong si fawn lo. Ralring tein kan um lai i ralrinnak in ven khawhmi zawtnak a si ti kha cu a fiang tuk. Tlangrai bantuk si ko. Hmun dangdang ah ai ralringmi ram ah an zawtnak tlawm deuh ti kha thawng kan theih lengmang mi si. Cucu kanmah nih kan tuah lengmang hau. Kan cozah zong nih tuchun ni tiang ah stay home order an kan tinak a ruang zong cu si hi ti lo tein ralrin khawh zuam hna usih. Kan ton sual hrimhrim zong ah ningzak hrimhrim hlah usih. Ṭih ding si lo ti kha than kan duhmi si. Sinain zapi sin than a herh lo timi kha ka van nolh ṭhan. Kan theihter hram ko ti te kha van chim kan duh. Hi bantuk ruangah zawtnak theng si lo i atu lio cumpi tlangrai zawtnak zong a tam tuk tikah hi zawtnak theng si lo in cumpi tlangrai zong ton sual tik zong leng chuak hlah ti si caah khan kha bantuk leng chuak awk ṭhalo tete pakhat khat nan um sual si ahcun Khrihfabu kan chim u law a herhnak leng chuahnak ding piak ding tete zong siseh a dang rian fial ding zong kha Khrihfabu rian fial khawh kan si. Hika le hin kan pale nih ṭuanvo a si khawh chung lak piak ding a si caah kha bantuk a dam lomi maw hi bantuk ai ton sual chuak lomi zong nan si ah kan chim hram u. Khrihfabu nih her ning in ṭuanvo lak piak kan zuam hna lai ti kha chim kan duh. Cun hika hmun ah emergency response team nih ṭuanvo lakmi tete um i kha bantuk bawmhnak tete zong eidin lei zong siseh a dangdang harnak kan tonmi sual si ahcun i thlahrung lo tein thawng kan theihter hram u. Zeicahtiah cun hika hin hohmanh nih hi bantuk zawtnak kong nan zaw maw nan vei maw tiah i hlat awk ṭha lomi thil si tikah nanmah nih nan kan chim ko lo ahcun kan thei lai lo caah zaangfahnak tein upa te sin tel ahcun rak kan theihter hram ko ti kha nawl ka van duhmi hna si. Cozah nih atu bawmhnak kong he pehtlai hin an tuahmi kong tete kha biahalnak tete tam ngai tawn i tampi nih bawmhnak nan hmu cang lai tiah kan zumh. A hmu rih lomi tampi nan um. A ruang cu check refund nan tuah tikah direct deposit a tuah lomi kha check in kuat dingmi kha thla ni 24 lawng in check kuat an thok. A chan cu tuan zong nan hmu kho, a chan cu September thla tiang zong a rau kho ti si. Lungsau tein rak hngak u. Nan falar ti si i check a fal lomi pawl kha kan hmu kho ma hmu kho lo, social security ka ei i food stamp lawng hna ka ei ka hmu kho lo hmu kho lo ti bantuk a tam ngai. A zei paoh si ah chungkhar pakhat khat nih tax tuah lio ah an claim lomi hna, dependent cawmmi an claim lomi hna nan si ahcun nan falar timi IRS website i min peknak khan rak tuah ve hram ko. Khakha pumpak Facebook zong ah kan chiahmi tampi um. A thiam lomi nih cun pumpak zong rak hal hna u law mah ka ah khan nan hne lai i a luhnak te ummi mah khaka cun min tial i nga le nga lo tu cu phun dang a si kha te khan cu rak tuah ko ti kha na than kan duh hna. A thiam lomi nih si ahcun biakinn lei upa te zong rak kan hal u law bawmh khawh kan zuam ko hna lai ti kha kan chim kan duh. Atu bawmhnak thar an ceihmi hi teh pumpak kan hmu ti lai maw, Tutan tu khu cu business deuh ca si, pumpak ca si rih lo timi kha van than kan duh. A hnu ah an ceih te le ceih te lo ding kan thei lo i thlacam ko hna usih. Kan cozah ca thlacam hna usih law a um si le kan van ṭhat si te lai ti kha van chim kan duh. Cun atu hi sianginn kan fale ca biapi ngaimi si i online in ca kha tuahter cuahmah a si i nu le pa nih online in chim le tuahpiak kha a thiam lomi kha kan tam taktak. A fawi lomi rian si, nanmah lawng nan si lo, kan tampi ti kha theih hmasa chim ka duh. Kha tikah hi hi tua kong ah hin pakhat lungre theih tuk ding si lo timi kha pakhatnak a chim ka duh i nan si kho tawk tein tuahpi rak zuam hna u. Online ah khan cun luh khawh rak zuam law parent square timi ah khan Facebook bantuk ma email bantuk in a khong tuah bantuk in tuah ve i luh haumi si. Cu bantuk kong nan thiam lo sual si ahcun pumpak zong in hal te usih law nan tuah hnu nan luh ahcun anmah classroom timi ah khan nan fale luhnak an theih ko lai. Kha cio ah khan luh i tuah ding si, an luh mi kha sia tein hmuh khawh dih si. A lut bak lo, a tuah bal lo mi kha kha bantuk te khan duh lo. Nan luh ko i nan tuah khawh lo mi kha cu an theihthiam lai. Cucaah cun kha bantuk kha i zuam u. Sayate cheukhat nih nan tuahpinak hna completed work maka kha hmaan thlau lo email kan ko ti bantuk te an hal mi hna an um. An hal lo mi hna zong an um tikah an hal mi hna cu hmanthlak te kha kuo lo kuat khawh zong si email khan kuat khawh si, rak zuam ko ti kha chim ka duh. A bikin high school ca atu hi pakhat an thanh mi cu assignment an pek mi tete kha tuah bak hau. Nan thiam ma thiam lo ma a tuah bak lo mi kha zero grade pek si lai ti si. Maka kha hmak nan hmu bak lai lo, zero pek si lai high school pawl cu. Zeicah nan ti cu graduation he pehtlai mi si caah kha kha requirement si, tuah bak hau. Cun mah kha tuahmi kha nan tuah lo si ahcun summer chung zongah class lakter nan si fawn lai. Kha kha a um khomi si caah high school pawl kha catang niam bantuk sawh in daithlan ding si lai lo, nan tuah hrim hau, rak zuam ko u timi te kha hika hin sianginn lei in than kan duh hna. Cun sianginn lei nih atu hi sianginn in ei tawnmi chuncaw kha an phawt lengmang. Nikhat nichiar te phawt rak si tawn na tu hi an thlen i thaizing hin zarh khat ah zarh khat den lengmang in an phawt lai i voi khat lak ah ni hra chung ei lak khawh si minung pakhat nih. Cucaah cun hika hin siangngakchia nei mi pawl hi vala cio ti kan duhmi hna cu inn rawl nakin sianginn rawl hi vitamin zong ṭha deuh, kan fale zong nih an ziak deuh cang, an duh deuh mi si. Cucaah cun mah hi hi thaizing hi an thok ṭhan lai i va lau law ni hra chung lak khawh si. Ngakchia lawng kalter kho nga lo, nu le pa nih nan kal lai i nan kal tikah motor chungah nan motor ah nan fale min le an sianginn kha nan ṭial lai i thlalang a mawngtu thlanglei kam ah nan tar lai. Nu le pa nan chuak lai lo, nan um lai, ṭhang kha nan motor chung nan on lai i ṭhang chungah box pi nan an chiah ciami kha nan bomb chungah nan motor chungah chiah piak ding sin, nan mah le lak pakhat a rim lo. Cucaah cun khakha mah le umnak sang cio nih nei. Cucaah cun khakha nanmah Perry Township website zong ah khin kal u law mah ka chuncaw laknak kha meal pickup location ti bantukin nan tial ahcun website in kha kawl khawh a si. Tahchunhnak ah hika a nawi a vai cemnak ahcun Perry Meridian Middle School ah khin hika lei kam dem cu a um. Khakha 11 le 12 kar lak si, suimilam pakhat chung te lawng. Cun hika in Regency ti bantuk te zong kha a caan tete um, minute 30 chung te bantuk kha lak um i nanmah le nan hmun cio ah kha rawl kha rak lau law nan fale nih caan saupi nan ei lai, an ca zong vitamin ṭha deuhmi si. A thei fiang lomi nan si ahcun kha email zong a kuat um ko nain nan lo si ahcun pumpak zong kan chawnh u law zapi sin zong ah ka rak thlah te lai i tuchun zanlei hrawng ah kha kha duhmi nih kan CBC Khrihfabu thawngthanhnak zong ah vai ah rawl lak khawhnak hmun hma te kha rak hlat te u ti kha van in thanh hna ka duhmi si. A donghnak ah atu i hi bantuk zawtnak lio ah hin atu ah kan Bible ca zong kan relmi siseh, hlan lio chan zong ah zeitluk hi bantuk harnak kan ton lio ah siangpahrang hna zong nih khuapi an rak tuahpiakmi hna cu rawl ul i thlacam kha an rak tuahpimi hna kha kan hmuh. Atu Bible ca kan relmi zong ah zumtu hna nih cun Pathian sinah kan i pek i bawmhnak kan hal kha a ti bantukin atu ah zarruk chung cikcin thlacamnak kha an kan tuahpi cang kan pale nih kan i lawm taktak. Hi ruangah si lai tiah ka zumh. Kan Khrihfabu tu chun ni tiangah him tein kan umnak zong hi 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 pakhat hrimhrim ti kha zumhnak kan ngei i hi cikcin thlacamnak hi tuzan in pe rih si lai i nithum chung kan pale nih kan hruai rih lai. Thla a cammi vialte, cu hlan a cammi vialte kha kan i rin rih ko hna. Zaanghlei rak kan cawnpiak thla rak cam hrim ko hna usih ti zong kha nawl kan i duh hna. Relrem lonak a ngeimi nan si sual si ahcun kan pastor te sinah rak kan thanpiak hram ko u ti kha chim kan i duh hna i than kan i duh hna i a cam rih lomi zong nan mah le nan manh caan te ah minute 10 30 zong cam khawh cio rak zuam hrimhrim hna ti kha than kan i duh hna i atu lio hi hi zawtnak nih a bikin tar le mizaw deuh hna an nam bantukin mifir le mihrokhrawl zong nih atu lio bawi chungah hin kan community chung chungkhar chungah fir le hrokhrawl in an kan zuan hnawh ve hoi. Thlacamnak in do hna usih law ralrinnak zong in do i zuam hna usih ti kha than kan duh hna i cu vial cu kan thawngthanhnak si lai. Thawngthanhnak a herhmi vialte CBC group Viber a siseh a dangdang te thawngthanh lengmang kan zuam lai i CBC thawngthanhnak zoh khawh lengmang rak ka zuam u. Biakinn kan pum khawh lo caah online in ni thum zan ni hnih ni le ni nga zan atu bantuk zarhpi zan online in Pathian thawngṭha tha kan i peknak hi ngaih khawh lengmang rak zuam hram ko ti zong kha donghnak sawm kan duh hna. Tampi kai lawm. Pathian thangṭhatnak kan peh ko rih hna lai i lawmhnak van chim tak kan duhmi cu a karlak ah ka hin Bible relnak in siseh thlacamnak a kan hruaitu thawng a kan thanhpiaktu kan secretary cungah khan lawmhnak lawmhnak tampi kan nei ti kha van tenh ta kan duh. Atu cu chaw kan chaw in Pathian thangṭhatnak kan neihnak si lai i nan umnak cio in thlacamnak le timhlamhnak te rak nei cio ti zong kha van in sawm hna kan duhmi si. Bible ca pakhat ka rak rel lai i cun thlacamnak keimah nih ka rak peh ko lai. Deuteronomy 16 a hme 16nak B zawn khan ka rak rel lai. Bawipa hmaiah kut ro in nan chuak lai lo. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek hna an pek hna ning cio ah mikip nih nan ti khawh tawk cio ah nan rak pek lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak an pek piak ko seh. Thla kan cam lai. A nungmi kan Pathian a hmaisa in na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, tuchun zongah Bawipa kan Pathian, aw kan Khrihfabu na kan dawt, lam na kan hruai. Bawipa, atu caan zongah Bawipa kan i pumh cuahmah lio a si. Hi zongah Bawipa kan Pathian na sinah Bawipa, aw thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, aw mission caah le aw palet ruah har tongmi caah Bawipa kut samh ding kan i tim ṭhan. Nangmah nih Bawipa kan Pathian, aw chungkhar pumpak pakhat cio nih Bawipa kan Pathian, aw na kutput in siseh Bawipa cheuhra cheukhat in le a dangdang in Bawipa kan pekmi vialte hi Bawipa kan cohlan piak law Bawipa kan Pathian nangmah sunparnak le na ram kauhnak caah si ko seh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa petu vialte hna zong Bawipa chungkhar pumpak cio Bawipa an nun ah Bawipa na thluachuah a thar in a tepmi si ko hna seh tiah an cah thla kan campiak hna. Hi chaw le hi va vialte hi Bawipa kan Pathian nangmah sunparnak cah si ko seh tiin lawmhnak he khamtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Eh, kan caan kha kan van pe ko lai i ka hin solo Mai Tumrem Sung nih a kan neih piak lai i a dih tikah Pastor Van Ṭha Kam Van Ṭha Kam Thang nih zapi ca thlacamnak kha a kan neih piak te lai. Amen. Kan zapi tein camnak kan ngei hna lai i Cathiang Salm 56 chung kha tawi tein van rel ta ka duh. A ka dotu nih hin chun nitlak in an ka hrem i annih hi an tam hringhran ko. Ka thin a phan tikah, Maw Cungnung Bik nangmah cu kan bochan. Pathian cu kaa bochan i a biakam cu ka thangṭhat. Amah cu kaa bochan i ka thin a phang lo. Minung menmen nih cun zeidah an ka ti khawh lai? Kan thinphannak, kan senior zong nih an chimh bantuk khan kan thlaraunak vialte Bawipa lei i kan hoihter a biapi tuk tiah timi te kha chungkhar hna zong tu bantuk caan ah hin rak ruat ulaw Bawipa leitu kha rak hoihter u timi te kha Cathiang zong kan van relmi he pehtlai in van chim ta ka duhmi si. Kan zapi tein thla kan cam hna lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan i kan pe tuah. Amen. Van le vawlei zeizong vialte a ser i a sermi cungah nawl ngeitu cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, nangmah nih kan sualnak le Bawipa kan tlaunak ah na kan chia sawh lo i na Fapa ngeihchun Jesuh Khrih hmangin na kan kawl i na kan dawtnak cu Bawipa a luancia kum thong hnih a Fapa Jesuh Khrih ngeihchun vailam cung i na kan peknak ca Bawipa na langhter cang ca Bawipa kan hna a ngam ko. Bawipa, atu bantuk caan ah hin Bawipa aho paoh hi Bawipa ningṭi le thinphang in um cio a si. Bawipa sihmanhsehlaw cu kan ningṭihnak kan thinphannak cu zeizong vialte sertu, zeizong vialte cungah nawl ngeitu Bawipa nangmah sinah Bawipa a chanh zia zong kan in thiam cio nakhnga Bawipa na sinah zaangfah kan nawl. Bawipa tu bantuk caan a hlei in Bawipa hmasa bik ah na sin zaangfah nawl kan duhmi cu atu ah Bawipa thawngpang kan theih bantukin Bawipa hika zawn ah Bawipa kan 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 pa kan pu a simi Pu Thang Kio Heng Cin nih Bawipa vawleicung nunnak in a kan liamtak tikah Bawipa tantakmi chungkhar Bawipa zeitluk in dah Bawipa an ngaihchiat lai i Bawipa Khrihfabu hna Bawipa khuami hna Bawipa zeitluk in dah an ngaihchiat lai. Bawipa nangmah sinin a rami hna ngamnak daihnak in Bawipa nangmah nih umpi hna law hnem ko hna tiah Bawipa an cah thla kan cam. Culawng silo Bawipa matu lei in Bawipa Ye Ong zong nih Bawipa kan thih tak tiah thawng kan theih. Bawipa chungkhar vialte le Khrihfabu le khuami hna ca zong an cah thla kan cam i Bawipa culawng silo Bawipa o Reverend Dr. Cung In Hup a naupa zong nih a kan liam tak ti zong thawng kan theih thotho i Bawipa atu bantuk caan ah tu bantuk ngaihchiatnak thawngpang nih Bawipa a denmi Bawipa chungkhat solo rualchan vialte le Khrihfabu hna Bawipa nangmah nih hnem hna law nangmah sin rami hnangamnak daihnak he atu bantuk Bawipa ngaihchiatnak he Bawipa tuarpi ko hna ti zongah Bawipa an ca thla kan cam. O ka pa tu lawng si lo a kan Khrihfabu ca zong thla kan cam. Atu bantuk caan ah Bawipa rian ṭuan lo awk ṭha loin rian a ṭuanmi hna Bawipa warehouse i ṭuanmi si hna seh, grocery i ṭuanmi si hna seh, sizung ah ṭuanmi si hna seh, holh leh a ṭuanmi si hna seh, Bawipa hmunhmun kip ah Bawipa ṭuan lo awk ṭha loin rian a ṭuanmi hna kan nu le kan pa kan u kan nau hna caah thla kan cam. Bawipa an i kilven khawh thlu lai lo caah khin Bawipa nangmah tu nih kilveng hram sawh hna law cu bantuk zawtnak zong Bawipa anmah nunnak siseh chungkhar nunnak siseh Bawipa a tlaih sualnak hnga lo cu hlan zong ah Bawipa na kilven hna bantukin nangmah nih kilveng ko hna ti an caah thla kan cam. Cu lawng sal Bawipa anmah nunnak zongah tu bantukin Bawipa rian tampi dinter an si lio i an rian hi Bawipa ṭuan lo awk ṭha loin Bawipa an ṭuan tikah hin Bawipa rian sunglawi a si ti hi a fiang tukmi si. Nangmah nih atu bantuk caan ah Bawipa midang minung tampi bawmchan khotu dingah na khinhmi hna a si bantukin Bawipa atu bantuk rian hi zumh awk tlak te zong in Bawipa an ṭuan i him te zong an ṭuan khawh nakhnga nangmah nih kilveng ko hna ti an cah thla kan cam. Cu lawng silo Bawipa kan fale vialte ca zongah thla kan cam. Bawipa siangkai kho loin le Bawipa an cacawnnak zong Bawipa a langtlang in cawn a si tikah Bawipa thinlung zong a vaivuan i Bawipa hawikom he cawn a si lo tikah Bawipa hawikom zong an ngai hna i Bawipa cuticun inn ah a um komi hna kan fale vialte hna an cah thla kan cam. Atu bantuk caan ah Bawipa thinlung ṭhawnnak zong Bawipa nangmah nih pe hna law an cawnmi zong Bawipa thiam khawhnak Bawipa nangmah nih zaangfah hna law atu bantuk thil nih hin Bawipa an i timhmi Bawipa a nganhter sualnak hnga lo Bawipa nangmah nih tlamtlinnak bik in zaangfah lamhruai ko hna ti zongah an cah thla kan cam. Inn chungkhar ah Bawipa nu le pa nih fale Bawipa a umpimi hna a hlei nu le pa ta zongah thla kan cam. Bawipa fale zohkhenh zia thiamnak, fale he Bawipa caan hmanṭi zia thiamnak le zeizong vialte hi Bawipa a ṭhalei in an hmuh khawh nakhnga anmah lila zong Bawipa damnak, fimnak, ṭhawnnak he nangmah nih kar hlanpi ko hna ti zong ka pa an caah thla kan cam. Kan Khrihfabu chung zongah Bawipa zawtnak a ngeimi, Bawipa hlei in Bawipa zapi zong nih kan theihmi hna, Bawipa Mang Ceu nu ca zongah thla kan cam. Anih zong Bawipa aw kidney failure neih chih caah Bawipa hlei in kan thin a phang ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih damnak ṭhawnnak tlamtling he Bawipa sizung zong na chuahter hrimhrim lai ti zong Bawipa kan zumh ko. An chungkhar te Bawipa nangmah nih kilveng hna law atu bantuk caah Bawipa na hmai zong an kawl i Bawipa nangmah sinah Bawipa a hlei in Bawipa aw nangmah hmai an kawlnak caan zong a can nakhnga an chungkhar caah thla kan cam. A dangdang Bawipa a kan chim lomi le kan theih lomi hna zong tampi Bawipa um khawh kan si. An caah thla kan cam. Tu bantuk caan hi Bawipa thinphan thlalaunak le Bawipa ngaihchiatnak nih an nunnak ṭihnak nih an nunnak a tlaih sualnak hnga lo na bia na hla tu le Bawipa nangmah sin thlaza camnak tu in caan ṭha an lak i nangmah thawngin Bawipa siseh Bawipa CI in zohkhenhnak le anmah tein an kilvennak zong in damnak tlamtling zong an hmuh i Bawipa nangmah sinah lunglawmhnak bia zong kan chim khawh ṭhan nakhnga na sinah thla kan cam. Tu bantuk caan ah Bawipa pastor te, EC kan nu le kan pa le hna siseh, Bawipa hruaitu vialte hna zong Bawipa hruaizia thiamnak nangmah nih kan zaangfah. Bawipa nangmah sin rami fimnak hrimhrim Bawipa nangmah nih kan pe law atu bantuk caan ah nangmah duh ning tein hi Khrihfabu hi a ṭhi hruaizia zong kan thiam khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko sawh tin sin thla kan cam. Bawipa cu lawng silo live stream a kan tuahpiaktu hika zawn ah Pu Mawng Khin siseh, Pu Ram Lian Sang siseh, a bawmtu Bawipa hika zawn ah hruaitu hna zong an cah thla kan cam. Nangmah nih Bawipa damnak he lamhruai kilveng rih hna law mipi tampi cah Bawipa an fimthiamnak an pahrang an caan he nangmah sunparnak caah hman zia thiam chin lengmang mi le Bawipa atu bantuk midang caah na peknak he anmah zong thlarau lei an thluachuahnak ah si hrimhrim nak lai na sin zongah zaangfah kan in nawl ko. O ka pa cu lawng silo kan ram ca zongah thla kan cam, kan hruaitu te caah thla kan cam. O ka pa hlei in kan president le Bawipa a bawmtu vialte hna siseh, Bawipa Congress i ṭhumi Bawipa kan nu le kan pa le vialte hna si hna seh, state kipi kan governor vialte si hna seh, Bawipa an cah thla kan cam i cu lawng silo Bawipa health department lei rianṭuanmi vialte hna le Bawipa sizung rianṭuanmi vialte hna ca zongah thla kan cam. Atu bantuk caan ah Bawipa thazaang ṭhawnnak pe ko hna. Hi zawtnak chung Bawipa nangmah nih kilveng hna law a zaw a fakmi hna Bawipa thazaang a dermi hna le thinlung Bawipa a kuaimi hna bawmchantu ah Bawipa nangmah nih hmang hna law mipi ca a ṭha bik in Bawipa karhlanpi zia le ṭhihruai zia zong kan thiam khawh nakhnga nangmah sin rami fimnak he Bawipa thawmh hna law lamhruai ko hna ti zongah an cah thla kan cam. Bawipa tu bantuk caan ah kan Khrihfabu him tein lam na kan hruai rihmi cung zongah lawmhnak bia kan chim i na kan himternak le Bawipa nangmah thlaw na kan chuahmi vialte hi a rel zia zong kan thiam i nangmah sunparnak cah hmai a fong chin lengmang mi Khrihfabu zong kan si khawh nakhnga kan zaangfah rih ko sawh. Na salpa hmangin kan in hrawm lai dingmi thawngṭha bia zong hi a chimtu a ngaitu kan zapi ca na sunparnak langhter hram ko sawh. Kan nunnak kan caan kan sining vialte Bawipa nangmah a ṭha bikin kan hmanpi law na sunparnak lang zungzal ko seh tiah khamhtu Bawipa Jesuh min pakhat lang bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuchun caan zongah khuaruahhar in kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Le vulei khua caan le vulei thil sining cu ai thleng lengmang i minung nih cucu dawi tim len hmanh sila cu ai thlengmi ning ah hin dawi khawh loin kan caan sining ah ai thleng. Kan rak hmuh bal lomi zong a kan hmuhmi a tampi i kan rak ton bal lomi zong kan tonmi tampi hmanh sehlaw zeitik hmanh ah ai thleng bal lo, ai ṭhial bal lo, zeitik hmanh ah kan nun a nunnak a biapi cem ah kan chiatu kan biakmi kan Pathian a si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Vawleicung catial thiammi hna nih ca an ṭialmi cauk hna hi atu hi vawlei kalning kan zoh tikah minung tampi hna cu cauk ah khan an mit chia ti loin Google chungah media cungah khan an mit an chiah deuh ti a si i cauk ṭialtu hna nih caṭialmi kha library tete hna zong kha ai rawk chin lengmang, a ṭumchuk chin lengmang ti si. Cu lawng si rih loin atu hrawng ah a lar ngaimi cu vuleicung kil li ah ahohmanh nih a ruah awk kan hngalh lomi a muai in kan i muaimi damlonak tlangrai a hung chuah tikah media hna zong nih hin cucu caan ṭha la in a phunkip in an ti khawhnak le an thiam ning cio in an virh an khoih i mi sinah phawtzamh kha an kan zuam lio caan a si. Cu lio caan ah cun tuchun ni ah kannih Chin miphun hi Pathian nih a kan zaangfah i hmunkhat ah Pathian thangṭhatnak in caan hmang kho hmanh hlah sih, hmunkhat ah i tong kho hmanh hlah sih law media vulei mi nih an hman cuahmah mi hmang in Pathian thawngṭha karhter fak piin kan i zuam lio caan a si ve. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin innchungkhar cio pumpak kan nunnak cio ah van i ruat in sawm ṭhan kan duhmi hna cu tutan i vuleicung a sannak bik a kauhnak bik hmun in a bitnak cem harsatnak khuate cem a hme cemmi sinak zongah lockdown dirhmun kan dir tikah hi lio caan ah hin na mithmai ah zeidah ai hung cem i na thinlung ah zeidah na kawl cem i zeidah na hlam cem, zei ah dah caan kan pek a tam cem ti hi a biapi taktak ve mi a si. Media pawl cu vawlei sinak zulh in kan zoh kan zoh kan zoh deuhdeuh i thinphan thlalaunak lawngte a kan chap i kan ca hlawknak nakin lungzornak le thinphannak le zeidah thaizing ah a chuak lai ti thinlung lawngte hi kan thinlung ah a rak luhtermi a si. Sihmanhsehlaw hawidawt u le nau hna, tuchun zan zongah hmundang ka dang in pumhnak a rak kan hrawngmi tampi nan um. Zeidah ka chim duh ti si ahcun kan hmaika ah thil a chuakmi ah hin Pathian bia hi kan mit nih zoh seh law Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt i kan ca vel a neih ti hi kan thinlung nih ruat seh law vulei ah a chuakmi thil hna kan ruah i lungretheihnak a kan peknak nakin hnangamnak a kan pek, hlawknak a kan pek, daihnak a kan pek i zungzal nunnak lam ah lam a kan hruaitu kan thazaang a si hi hngal zungzal hna sih law kanmah i kan i hun tawnmi kan tong kan thammi hoih in kan kawl cemmi hi Pathian hmai si ko seh ti hi sawm kan duh hna. Tuchun caan zongah hmun dang ka dang ah thil dang tuah awk zoh awk a tampi lakah Pathian thawngṭha ngai in a zei hi dah ka caah hlawknak a si lai, a zei hi dah ka caah rawl thaw a si lai ti kawl in a caan a petu pumpak cio nan cung zongah CEBC dirhmun zong in kan i lawm tuk. Thawngṭha a karh khawhnak hnga, thawngṭha phuan khawhnak Bawipa nih a kan pek. Thawngṭha na ngeihmi te zong kha mi sin kip ah va share ve, va cheuh ve, va phawt ve zong khi thawngṭha kan phuan ve a si ko ti zong kha nan sinah lunglawmhnak biachim pah in van chim ka duhmi si. Tuchun ah thawngṭha i hrawmṭi awkah Baibal cacang kai thimmi hi Johan a ngan 15 a hme pakhatnak in 17nak tiang kha a si. A ningpi hin a tam tuk caah hmunkhat ka lawng ka van rel lai i cu ka rel duhmi cu zeidah a si ti si ahcun 15 a hme panganak zawn te kha ka van rel lai. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun kan Baibal ca hi cahlun chungah kan zoh lengmang tikah hin profet hna nih Pathian sinin an hngalhmi bia kha siangpahrang pumpak sinah an va chimmi hei ti bantuk le asiloah Pathian nih bia a chimmi kha an nun in an rak kalpi i mipi sinah an langhter hei ti bantuk tete hi Baibal cahlun chungah a tam u cu a langhtermi kan hmuh khawhmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Baibal cathar kan zoh tik zongah Pathian nih a kawh i Pathian nih bia a pek i a nunnak ah cu bia in kar a rak hlanmi Pathian thawngṭha a phuannak a hngalhmi tete kha pumpak sinah cakuat in maw asiloah Khrihfabu sinah asiloah miphun phunkhat sinah zumtu hna sinah tiin an rak langhtermi Pathian bia tete hmun tampi kan hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw tuchun ah kan relmi cu van sunparnak kaltak in hi vawlei cungah a rak i ṭhum i vawlei ah tisa hrimhrim in har a tuar ve i thihnak a tuar i thawhṭhannak a kan hrawmhtu Jesuh Khrih nih a hmurka chuak bak a si. Le cucaah cun Pathian bia cu Pathian thawchuah hnawhmi an si, kan ca nunnak a si ti kan zumh. Sihmanhsehlaw cu chungah cun amah Jesuh Khrih hrimhrim nih a ka chuak in biapi ngai in a rak langhtermi a si tikah hin kan nunnak ah a ṭhami tampi lakah a ṭha khun, a thlummi tampi lakah a thlum khunmi a si ti si law kan palh lem lai lo ti awk tluk khin kan nunnak ah vei ah khi a ummi te kha van langhter ve ka duhmi si. Cu lawng si rih loin zeidah van chim ka duh ti si ahcun atu ah Bible ca kan rel tikah hin Bible ca caang khat a ngan pakhat kan rel tikah hin kan nih Lai ca ah khin cun a langhter lem lo i mah nih rel i zei hi dah a chim duh cemmi a si, a nolh lengmangmi a si ti hi van zoh deuh khi a hau. Mirang Bible ca hna ahcun zei zawn te hi dah biapi cem in a timi a ruahmi hika a ngan pakhat chungah na si timi te kha key verse an ti i tawhfung te kha an cuanter i an langhter. Cucu hi ca a ṭialtu nih a ngan cuzatnak ah biapi deuh in a chim duhmi a si, van ṭher deuh a duhmi a si ti a langhtertu kha a si ti kha fiang tein a langmi a si. Cu ve bantukin tuchun ah a ngan 15 chungah hin a ngan panganak te hi Hi Bible cacang vialte a muru bantukin biapi deuh in key verse tawhfung a ti i a muru ti awk tlak in a van langhtermi Bible cacang te a sinak kha van langhter ta ka duhmi si. Le cucaah cun tuchun tuni caan ah hin tlangtar phun in van chim ka duhmi cu ka chungah nan um i nan chungah ka um ve a si ahcun theitlai tampi nan tlai kho lai a ti tikah hin zeidah a langhtermi a si ti si ahcun Jesuh Khrih chungah zei bantuk dirhmun kan dir hmanh ah Jesuh Khrih chungah i dinh, Jesuh Khrih chungah nun, amah dawtnak chungah nun, amah chungah karhlannak ah hin thlarau laksawng kan timi, thlarau theitlai kan timi tete hi a rak i fun ko rua ti hi fiang tein a langhtermi si. Cucaah cun a tangah a van nolhmi te, a van chimmi te kha van lak ka duh i keimah lo in thil ṭha zeihmanh nan tuah kho lo. Keimah lo in zei thil taktak hmanh khi nan tuah khomi a um lo timi te kha a tlangpi ah van tar ka duhmi a si. Keimah lo in zei thil hmanh nan tuah kho lo timi te kha tlang ah van tar ka duhmi a si. Leng a hme pakhatnak ah kan van relmi kha zeidah a si ti si ahcun mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si. Dum a ngeitu cu ka pa a si a ti. Mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum a neitu cu ka pa a si a ti. Jesuh Khrih nih hi vawlei cungah a rak ratnak a sullam mi zeiset dah ka si i zei rian hi dah tuah ding in kei rian fial ka si ti hi ai fian caah bia a chim paoh ah a pa sunparnak a pek peng. A pa kha lianhngannak kha a pek peng. Cu zawn te cu fiang tein a hung langmi si. Leika zawn te ah hin mitsur ruang kan van timi Jesuh Khrih nih bia a chimmi tete ah hin zeidah a si ti si ahcun hmunkhat ka ah Johan a ngan pahra hna ahcun kotka ka si. Keimah an a lutmi paoh cu zungzal nunnak nan co lai ti kha a chim. Ka hmai a rami cu thah ding, rawh ding, fir ding lawnglawng an ra. Sihmanhsehlaw nunnak tlamtling nan hmuh khawh nakhnga dingah kei cu ka ra, keimah an rak lut u a ti. Johan leili chungah a van chim ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun zungzal nunnak pa sin phak khawhnak taktak ah hin lamdang a um lo. Keimah sin lawnglawng in phak khawh a si a ti. Hleili hika zawn ah hin a van chimmi cu 14 paruknak ah keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah ti dah lo cun lam dang a um lo hi keimah hin dawh a si awk a si hi ti hi a nolh lengmang mi kha hika zawn zong ah hin a van nolh ṭhanmi a si. Keimah cu mitsur ruang ka si. Keimah ah ai peh lomi paoh cu zungzal nunnak ca theitlai kan timi hna hihi nanmah in cun nan tuah kho lo nan tlai kho lai lo ti kha a nolh lengmang mi a si. Mitsur ruang kan timi hi khoika zawn ah dah kan hmuh ti si ahcun Psalm number 88 nak ah khan Israel mi hna sinah a rak chim. Kan kamhmi hna ram nan va phak tikah hin a ti. Nan phak tikah hin mitsur kha nan i ken lai cu ka hmun ah nan cin lai ti kha a rak chim tikah thlarau mi hna nih fiang deuh in an van langhtermi cu hihi khoika hmun nan kalnak hmanh ah keimah biaknak keimah nan ka ṭihzahnak hi nan i ken zungzal lai. Keimah hi mitsur ruang ka si, keimah hi nunnak taktak cu ka si, nan khimnak taktak ka si ti kha Israel mi hna sinah a rak langhter ve tikah hin mitsur hi zei ruangah dah a hman khun hnga, a chim khun hna ti hi ruah le chim lo awk a ṭha lomi a si ti kha tawiten van langhter ka duhmi si. Hlathiamtu nih Galilee ah Bawipa Jesuh cawnpiak pah in a um kal tawn a ti. Jesuh Khrih nih cawnpiaknak zultu hna sinah a hman tikah hin tobu theng lawng in a si lo, kalpah bu zong in a cawnpiak tawn hna. Cucu zeidah a si ti si ahcun an kam ah an tonghtham cemmi, an hmuh cemmi, pawcawmnak an hman cemmi thil tete kha a char tawn i cucu philh khawh ti lo dingin visual in a rak cawnpiakmi hna a sinak kha hi ka nih hin a langhtermi a si. Lai lei ah khin Jesuh Khrih khi kan sinah rak um ve selaw atu lio ah zei biafang khi dah tahchunnak a lak cem hnga? Zei lo in dah kan um khawh lo cem i zei lo hin dah kan nun khawh lo cem timi biafang a lak ding ah hin zeidah a lak hnga ti zong khi ai dang kho men. Hi lio chan ah misur hang misur hang in siseh misur in an pawcawmnak an nunnak an tongthammi ngakchia upa in an hmai ka an hmuh cemmi an i fian cemmi te hi a rak langhtermi a si ko tiah a kan cawnpiakmi thlarau nu le pa zong an um. Cucaah cun a chim duhmi cu keimah lo hin nan nung kho lo, keimah lo in nan um kho lo, misur lo in innchungkhar nan nun khawh lo bantukin misur lo in innchungkhar ah tlamtlinnak nan hmuh khawh lo bantukin nan orthi a vuai khawh lo bantukin keimah lo in nan um kho lo ti kha a rak lak duhnak Pathian lo in a nung khomi minung kan si lonak kha a rak lak duhnak kha fiang tein hika zawn ah kan hmuh khawhmi a si. Pahnihnak ah van chimmi cu thei a tlai lomi a nge vialte kha a tan dih hna i thei a tlai ngi a nge vialte kha an tlai chinchinnak hnga a thenh hna a ti. Thei a tlai lomi a nge vialte kha a ti. A thenhpiak hna i a tuahpiak hna i a siamremhpiak hna i a tlaimi nge kha tlai chinchin khawhnak hnga dingah cucu a tuahmi a si ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Hi nih a langhtermi cu thlarau bia a si. Cucu khoika zawn ah dah kan hmuh ti si ahcun Galati a ngan panganak a me 19 in 26nak ah khan fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucu zeidah a si ti si ahcun tisa nun, thlarau nun timi kha a langhter. Cu pahnih chungah cun thlarau nun kan ṭhan khawhnak hnga dingah tisa nih kan neih ciami nunnak ṭhalo vialte kha amah thlarau tu nih huansam tein a kan teipiak i a ti. Thlarau nun kan ṭhawn khawhnak hnga dingah cu a rianṭuannak cu a langhter ee a ti. Cucaah cun hika zawn te hi a biapi taktakmi si kha. Misur ruang a simi misur ruang a simi ah misur nge ai peh lo ahcun thei a tlai kho lo a ti. Cu thei a tlai khawhnak hnga dingah dum congtu a simi nih kan Pathian nih kan nunnak ah rian a ṭuan lo ahcun cu theitlai khawhnak hnga ding ahcun a si kho lo ti khi a chim duhmi si. Cucaah cun kanmah te nih misur nge nih amah nih ṭhatnak ṭhatlonak kha tuah khawhnak a nei lo. Sihmanhsehlaw cu dum a neitu nih cun a misur nge a carmi tete kha a thenhpiak i cuticun a cikpiak i a thloppiak i cu hnu a tlaimi hna caah khan tlai chin lengmangnak kha a pek timi kha kan hmuh khawhmi a si. Peter kuat khatnak a ngan pakhatnak 22 ahcun biatak nan zulhnak thawngin nan thlarau nih thiannak a hmuh cang a ti. Kan cawnpiakmi hna le kan chimmi hna biatak kha nan zumh i nan cohlannak thawngin nannih cu mithianghlim mi thenhmi nan si cang a ti. Cu a sullam cu thenh kan si cu theitlai tampi a tlai khawhnak hnga dingah Bawipa nih a rak kan thenhmi kan si. Amah Bawipa nih a kan tlanh i a dawtnak kha lak i a nunnak in lam a kan hruai i a kan tlanh hnuah cucu theitlai kan tlai khawhnak hnga kan nunnak a rian a ṭuannak kha a langhternak a si timi kha van fianter van langhter ka duhmi si. Cun pathumnak ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun atu ah kan van relmi misur ruang cu keimah hi ka si, a nge cu nanmah hi nan si, ahohmanh ka chungah a um i nan chungah ka um ve si ahcun theitlai kha nan tlai kho lai ti khate kha van langhter ka duh. Zeicahtiah keimah tel loin cun, keimah loin cun ahohmanh ahohmanh hi nanmah tein zeihmanh tuah khawhmi nan nei lo a van timi te kha van chim ka duhmi si. Le hika zawn ah Bible cacang van lak ka duhmi cu Psalm number pakhatnak a hme pakhatnak in pathumnak kha a si. Miṭhalo mi hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu mithluachuak an si. Mithluachuak timi kha theitlai tampi a tlaimi an si ti khi a sullam si hnga. Zeicahtiah cu hna cu chun nitlak in ka nawlbia kha an ruat i a ti. Tiva kam ah theikung a tla theikung a ummi bantukin a zungzal a hningmi bantuk khan an hning peng i theitlai ṭha khan tlai a ti. Cute cu van kalpi ka duhmi si. Caan tampi keimah ka nunnak zongah ka nunnak khi ka rak fian khawh lomi cu zeidah a si ti si ahcun miṭhalo mi hna timi hi mi zeidah an si ti hi ka rak i fiang tuk lo. Miṭhalo timi cu hika khua pakhat dirhmun, community dirhmun in, Khrihfabu dirhmun in zuding sa ei deuhmi hna le pumhnak a thei lomi deuhmi hna minung pawl hna le asiloah kan pawngkam ah kan ram ah zum lotu biaknak a nei lomi hna khi miṭhalo tiah a timi hna hi an si ti khin ka rak i lak i keimah miṭha tuk ah ka rak i ruat. Keimah hi theitlai ṭha a tlai dingmi miding mifel dawtnak a neimi ah ka rak i ruat i cucu thil tampi innchungkhar ah ka rak nganhmi a um. Khrihfabu ah ka rak nganhmi a um. Community dirhmun zong in keimah kha miṭha ka rak i ruah caah mifel mi sinah hnawmtam mi sinah a ṭhu lomi kai ruah caah i uah feihnak thinlung keimah le keimah zong a ka neih tur to cu cucu a rak si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak in a hmaite kan kawl ve, a hmaite kan kun ve i a bia te nikhat hnu nikhat a bia kan van i chiah deuhdeuh hnu ah a hmaan thlu tinak si loin kan nunnak ah ka fiantermi cu miṭhalo pa kha keimah rammawng nunhlun Keimah ka chuahka in sualfa a rak simi keimah nunnak chungah ka chungah a zer tukmi nunnak a rak umnak kha ka hngalh. A ṭha lo tukmi nunnak a neitu keimah lila ka rak si kha kai hngalh. Keimah lila ai ua fei i zeihmanh si ṭung lo i mi zeirel lonak a hmangmi a si kha ka si kha ka van i hngalh ṭhan i kai fianmi cu aw kan nunnak ah hin thil phun hnih pennak pahnih hei a rak um hi ti kai fiang. Amah dawtnak ka hngalh hlan, amah misur ruangah ka rak i peh hlan, ka rak hngalh hlan tu ah khan cun pennak pakhat chung lawngah ka um. Cucu sual fa, sual nun a keng pengmi sinak miṭhalo kam ah a ṭhu i Pathian a nihsawhmi sin a ṭhu pengmi, a um pengmi thluachuah hmuh awk ai tlak lomi, thei a tlai kho lomi, innchungkhar ah Khrihfabu ah thei a tlai kho lomi dirhmun ah ka dirnak kha Bawipa nih a van ka fianter ve. Le cu nih cun a van ka nunnak a ka cawnpiak hnu in ka van i fian deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun aw zeihmanh kan hngalh lo lio caan ah zei dirhmun in dah ka dir ti kan i hngalh lo lio caan ah hei AD thong kha AD lio chan in kum hram thok in 33 thum hrawng in Jesuh Khrih nih keimah ca rian a rak ṭuan i pennak kha a siam a rak tim cang i a rak dir cang i cuka hmun ah a rak lim cangmi keimah nunnak ah tlanh cangmi keimah kha kawl cangmi keimah kha thim cangmi ka si kha ka rak i hngalh lo ruangah a si hi ti khi ka van fiang ṭhan i ka nunnak fiannak thar a ka pek ṭhan. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah a pin lei ah pahnihnak ah kan van hmuhmi cu nawlbia cu nawlbia cu chun zan in an ruat timi te kha si. Kan ṭhan le ṭhan lo kan timi nifatin kan nunnak ah Bawipa kan i pe maw pe lo theitlai ṭha kan tlai maw tlai lo ti hi mah nih cun theitlai ṭha a tlaimi ah i rel peng hi a fawi te. Sihmanhsehlaw thlarau tahnak taktak in zei dirhmun ah dah ka dir? Tuchun ni ah Khrihfabu rianṭuantu dirhmun ka dirnak ah zei dirhmun in dah ka dir tiah Pathian bia nih a kan coih tawnmi cu zeidah a si? Pathian bia ah hin ka nun ka phum taktak maw? Pathian bia ah hin ka tonmi thil hi ka chia taktak maw? Pathian bia ah hin nifatin ka nunnak ah a chuakmi thil hna hi mi ṭhalo vei ka nunnak ah ṭhatlonak, ka nunnak ah Pathian nihsawhnak, zumhlonak, thazaang dernak a chuah tawn caan ah hin Pathian nawlbia chung taktak ah ka lut maw? Kai thup maw? Kai dup maw? Timi te hi ka nunnak a langh tawn caan caah maw ka nunnak Bawipa nang cu a ngai in kan ngai i na thlarau cu kan ngai i sazuk nih rialti dai a ngaih bantukin kan ngai ti i kan nunnak taktak nih Bawipa kan tonmi chungin a hlam tikah hin Bawipa nih theitlai ṭha tlai khawhnak kha a rak kan peknak tu a rak si. Bawipa chung tu ah an kan hum i Bawipa chung tu ah kan nunnak hi kan chiah tikah cu luatnak biatak cu a kan peknak kha hika zawn ah fiang tein kan hmuhmi a sinak kha van langhter ta ka duhmi si. Cun palinak ah van chim ka duhmi cu ka chungah a um lomi hi cu mitsur nge car bantukin lengah hlonh an si ko. Cu bantuk nge cu an pum hna i mei ah an peih hna i cuka ah cun an kangh dih hna a ti. Hi Baibal cacang nih a langhtermi cu biaceihnak kha a langhter. Nifatin kan nunnak ah in zei pennak chung taktak ah kan dirhmun kan kehram hi kan chia i kan nun hi kan chiah timi hi theitlai kan neihmi khan a lang. Sual theitlai maw kan tlai asiloah thlarau nunnak theitlai taktak dah kan tlai? Jesuh Khrih nih a rak chimmi nunnak ah kan lut taktak maw kan i bunh taktak maw ti hi a biapi tuk. Cucaah cun hika zawn ah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Korin, Korin kuat hnihnak a ngan panga pahranak ah cun kannih cu kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh kan tuah ning cio khan kannih cu a kan hmuh lai, bia kan ceih lai ti si. Kha a biapi tuk. Tuchun ah hin pennak pahnih chungah mitsur ruang taktak ah maw kan i peh asiloah tisa nun nih a chuahpimi sinak ah dah kan caan kan nun hi kan peh taktak ti hi pumpak cio i check lo awk ṭha lo. Nifatin ah kan tuahmi kha innchungkhar ah hmuh lomi hmun dang ka dang ah kan tuahmi kan kan tuah tawnmi kha Bawipa nih a kan hmuh. Khrihfabu ah i dawh ngai le thiam ngai le ṭha ngai bantukin kan um sihmanhsehlaw lengah zeiti maw kan um sual a si ahcun Bawipa nih a kan hmuh dih. Cucaah cun Bawipa nih vawlei kan nun chungah kan rak tuahmi a chia siseh a ṭha siseh Bawipa hmaiah kan kal te lai i Bawipa hmaiah biaceih a si te lainak kong kha hika hmun ah a langhter. Mitsur ruangah kan i peh lo a si ahcun hmunhma nei dawh in a chim lo. Hika zawn ah kan hmuh khawhmi cu Matthai a ngan 33 ah kan hmuh khawhmi cu thlaici vorhtu benabia kha a langhter. Bawipa nih mi zei sin poah ah common grace timi thlaici zungzal nunnak kan hmuhnak le miluat kan sinak kha pek kan si ko nain cu thlaici cu khoika hmun ah dah a tlak ti kha a biapi tuk. Thlai vawlei ṭha a tlami cu a ti a ṭhang i theitlai tampi a tlai a ti. Sihmanhsehlaw nifatin nunnak ah lamkam ah a tlami zong kha kan tahchunh i Hlingbur lakah a tlami zong kha kan tahchunh i tuchun ni caan ah hin khoika hmun set ah dah Pathian nih a kan pekmi luatnak, Pathian nih a kan pekmi hnangamnak hi kan chiah. Pathian nih zungzal nunnak a kan pekmi hnangamnak hi khoika zawn set ah dah kan nih hi zei dirhmun ah dah kan dir ti ha biapi ngai. Jesuh Khrih nih a kan chimh bantukin amah ah a nungmi taktak kan si maw? Amah ah ai pehmi taktak kan si maw ti hi a biapi taktak mi si. Thlai ṭha, vawlei ṭha kan timi taktak kha cu thlarau Bawipa nih a kan pekmi thlarau nun ah kan i bunhnak tu kha kan ṭhannak taktak le kan tlainak taktak a rak sinak kha hika hmun ah kan cawnpiakmi a si. Minung tampi cu tlawmpal te kan tlam a vang tlin kan i lawm. Pathian hmai ah kan vang chuak, hawi mit hmai ah thangṭhatnak kan van co i theitlai ṭha a tlaimi ah kan i rel tawn. Sihmanhsehlaw chikkhat ah hlingbur lakah a tlami bantukin kan uai tawnnak le kan tlai khawh tawn taktak lonak cu emotion ah kan i peh i biaknak nun chung tu ah kan vai peh ruangah a si. Biaknak nih hnangamnak a kan pe lo. Jesuh Khrih nih a dirhmi pennak taktak lawng nih hnangamnak rak kan pek i nunnak taktak a kan peknak kha a langhtermi a si. Cucaah cun zei dirhmun ah dah kan dir ti kha hika zawn ah fiang tein a lang. Thil ṭha kan tuahmi siseh, thil ṭhalo kan tuahmi siseh, asiloah tisa nun ah maw kan caan kan nunnak hi kan bunh, thlarau ram pennak chungah dah kan nunnak hi kan bunh. Bawipa biaceihnak nikhat cu a phan te lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Panganak ah ka chung i nan um i ka bia kha nan chung i a hmun ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai a ti. Kan Pathian a min thiang ṭhan ko seh. Bawipa thlacam kan timi zong hi nai ni thum ni zan zong ka chim cang i program chung sawsawh i thlacam cu minute 10 chung thlacam hi a har tuk. Program Khrihfabu nih a hri ai ti i hneknak nun sawsawh i thlacam cu minute 10 chung thlacam zong hi har tuk. Sihmanhsehlaw amah chung taktak ah lu i maw Bawipa nangmah chungah ka zeizong hi a um nangmah cu um sertu na si kei tlak ka si na sunparnak caah ka sinak vialte ka hmang ko hawi caah nunnak pe kho ding thlacam khotu dirhmun ah na ka dirtermi hi keimah lei sinak a um lo nangmah thawng a si van ti i raithawinak lunglawmhnak van chim ah hin kan chung nun ah Bawipa ai phuan tikah cun nazi pakhat pahnih zan khuadoi thlacam khawh zong hi a rak si. Pathian zaangfahnak in cute cu kei zong a rak ka hrawmh ve i a thawt ning he ai dang tuk cute cu van langhter ka duhmi a si. Cucaah cun ka chungah a um i nan chungah ka um ve taktak a si ahcun nan thlacamnak hi kan lehhrim na lai ka keimah min in nan halmi paoh cu ka pa nih an leh hna lai a titu hi kan Pathian lila a si. Hika zawn ah Johan 14 13 14 ah kan hmuhmi cu Pa sunparnak cu fa thawngin a langh khawh nakhnga ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Zei paoh ka min in nan halmi paoh cu nan hal paoh ahcun ka tuah lai tiah a ti ti kha kan hmuh. Cucaah cun kan nunnak in thlacam hi a biapi. Kan kaa in thlacam kha si lo. Kan kaa in au lawng ah khan a za lo. Nun in thlacam tu kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Kan nun hi Khrih chungah kan chiah taktak i cu nun in thla kan cam tik tu ah hin Bawipa nih kan cungah rian a ṭuan tawnnak kha hika zawn ah langhtermi si. Paruknak ah kan hmuh khawhmi cu ka pa nih ka dawt a ka dawt tuk bantukin kei zong nih kan dawt hna a ti. Ka dawtnak kha nan chungah hin um ko u. Ka pa nawlbia kha ka ngeih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ka nawlbia nan ngeih ahcun kan dawn hnanak chungah hin nan um ve tinak a si ti. Ka nawlbia. Nawlngeih kan timi hi toidornak nun neih ta lo ahcun nawl ngeih khawh a si lo. Asiloah kapkhat lei van chim ahcun sal sinak sawsawh nawl neihnak cu huam zong huam lo zongah rianṭuannak kha a si i cucu re a thei tuk fawn. Sihmanhsehlaw kan chung nun taktak ah hi rian hi Pathian rian a si tiah Close a ngan 3 23 ah kan hmuh bantukin zei nan tuahmi paoh hi Pathian rian ka ṭuan tiah ruat u law thanuam tein ṭuan ko a ti. Pa nih sunparnak a co ko lai a ti tikah hin kan tuah ṭuanmi thil hmete hi hmuh ṭhan ding lei in si loin Pathian rian ka ṭuan tinak thinlung in amah chungah kan cawlcanghnak tu ah hin theitlai hi a rak um ko ti hi hika zawn zong ah kan cawnpiakmi si. Khrih dawtnak chungah hin ai thleng bal lomi a dawtnak chungah um ziathiam hi thlarau nih a kan cawnpiak lengmangmi a si ti kha van langhter ka duhmi si. Pasarihnak ah ka lunglawmhnak kha nan chungah a um i nan i lawmhnak cu a tlinnak hnga hi bia hi kan chimh hna. Kei ka nawlbia cu hi a si, keimah nih kan dawt hna bantuk tein pakhat le pakhat i daw u. Mi nih an hawile caah dawtnak ngan a ngan bik a neih khawhmi cu nunnak pek kha a si, a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Pathian bia hi van rel i nun taktak i van ruah ah hin cun a caan ah cun lunglawmhnak mitthli hi tla lo kho lo hi a si tawn. Keimah nih kan dawtnak hna hi a ti i dawtnak kong a chim tikah hin kaa chim lawng khi va si seh law biaknak dang Pathian he an dirhmun ai khat hnga. Sihmanhsehlaw anih cu a chimmi kha a nun bakin a rak nunpi i a thi tiang te a kalpimi vailamtah tung kha a rak chimmi vailamtah nun kha a rak chimmi si. Thawhṭhan nun a palmi kha a rak chimmi a si tikah hin a thlum khunnak a si. Cu nih a kan cawnpiakmi cu theitlai ṭha kan tlai khawhnak hnga dingah hin Khrih chungah kan i peh taktak maw peh taktak lo ti kan hngalhfian khawh nak hnga dingah cun Ka in Pathian rian ṭuanmi kan si. Nun in dah Pathian rian kan ṭuan. Tuchun ni ah dawtnak pakhat le pakhat keimah nih kan dawt hna bantuk in i daw ve aw kan ti tu nih dawtnak a timi dawtnak kan hman tikah an teh kanmah sinah dawtnak a nei khomi cung lawngah maw kan dawtnak hi kan phah kan chiah. Kanmah cungah bianem a chimmi hna sinah maw lawngah maw bianem he kan chim khawh? Zei dirhmun ah dah kan dir? Jesuh Khrih cu zei bantuk thil a hmaika chuak lengluang ko hmanh sehlaw Pa nih a fial hnawhchan Pa ah ai pehnak kha a zungzal a ngawiter bal lo i a zungzal a ṭhial bal lo. Ai pehnak kha langhter peng. Cucaah cun tuchun ni caan ah nifatin kan nunnak ah hin dawtnak kan ti le cangka ah hin zei dawtnak taktak hi nun pek tiang cu kan ka nih chim seh law nal kan si sual hnga. Sihmanhsehlaw a din deuhmi dawtnak kan neihmi taktak ah an teh hmuh ṭhan dingmi dawtnak vial lawng ah khin maw kan dawtnak kan chiahmi hi a si hnga. Cucu Jesuh Khrih ah hin cuai i thlai lengmang ahcun kan i peh tak maw pe tak lo timi hi kan nunnak taktak hi a langhter ko ti kha van fianter ka duhmi si. Pariatnak ah mi nih a hawi caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek kha si. Kan fial duhmi hna cu nan tuah nan tuah ahcun nannih cu ka hawi nan si cang a ti. Nannih cu sinum nan si ti hna lo i zeicahtiah sinum nih cun a bawipa thinlung um kha a hngal lo a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah hin minung tampi cu zeidah kan si ti si ahcun vei sawsawh sinum dirhmun lawng kan dir. Sinum cu part time a si. A duh caan ah ṭhawl khawh, a duh caan ah zeitipaoh na tuah khawh. A tuah Kawlram tarin kan theihmi hna cu sin um a ummi nu le a neitu innchungkhar karlak ah buaibainak fak tuk in a ummi hna a lang tawn. Cu nih a langhtermi cu sinum nih cun a bawi thinlung taktak kha ruahnak taktak kha a hngal kho bal lo a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih kei nih kan dawtnak hna cu nanmah lei ah si loin a ti. Atu ah an sin um tiah kan ti ti hna lo. Ka hawi ti tu ah kan ti hna a ti. A ruang cu biatak cu nan hngalh lai, biatak nih an luatter hna lai timi thlarau kha nan chung a um hnu ahcun keimah he nan i peh cang tinak a si caah ka hawi nan si cang. Thawhṭhannak ka teminnak kha nan i hrawm ve bantukin ka thawhṭhannak zong nan i hrawm ve lai ti kha a kan cawnpiak duh bikmi cu a si ti kha fiang tein a langhtermi si. Nannih nih cun nan ka thim lo. Keimah nih hlei hleiruknak ah khan a van chimmi cu nannih nih cun nan ka thim lo, keimah tu nih kan thim hna i a hmun dingmi theitlai tampi nan tlai khawh nakhnga tiah vei ah kan thimmi hna si a ti. Hika zawn ah hin mi hmasa taktak biaknak ah John Wesley hi thongkhat zasarih le kum kua a rak chuakmi si. Le Khrihfa hna kan pale taktak a si i hi hi le cucun George Whitefield timi pa zong hi Methodist in khi evangelical dirhmun nawn in a kal ve mi an si ko nain an tlawmpal te an zumhnak he ai khat ve lo a doctrine kal ning ahcun kan Lai lei i zong theory le vei ah chizawh theory bantuk Pathian kha zong nih zong nih cun Pathian kha hitin a pi kha ai tlaih peng i tlang a per zong ai tlaih peng i a tha doi i ai thlah tawn timi le chizawh cu a pi nih ai seh i a kalnak poah hnangam tein surrender a tuah a pi nih a kalpi timi theory phun ah khan tawmpal te an i dang ve ti si hina pahnih zong he. Cu bantukin hi kong kan chim tikah thimnak kong Bawipa nih a kan thimnak kong kan chim tikah hin kan i dan sual lai caah cucu fak deuh ka chim duhmi si lo. Sihmanhsehlaw a tlang ah kan tarmi Bawipa nih a timi cu keimah loin khamhnak kong zongah hin nan tuah khawhmi a um lo a ti. Khamh hnu dirhmun zongah keimah nih na thlarau le ka thlarau kha ai pe lo ahcun nanmah taktak an theitlai tlai khawhnak kha a um lo timi kha a rak kan cawnpiakmi a si. Leika zawn te hi Bawipa nih theitlai ṭha tlai dingah thimmi kan si tikah hin Bawipa nawl bia chungah kan nun kan bunh taktak a si ahcun Bawipa lenhngannak kha ai phuang tawn i kan tuah khawh lomi tuah khawhnak a kan pek, kan in khawh lomi innak a kan pek, kan thinphannak chungin hnangamnak a kan petu hi kanmah nih kan hngalh lo hlan in a rak kan thimtu Pathian a kan pekmi dawtnak chungah a rak i tel vemi a sinak kha fiang tein a langhtermi a si. Hika zawn ah hin tlawmpal te van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Galati a ngan panga hleikuanak in kulruknak ah khan tisa minung le thlarau minung ti kha a van ṭhen. Thlarau minung nih cun zeidah a chuahpi ti si ahcun dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak tu kha cu thlarau nih cun a pek hna ti. Pathian ah kan vai pe ahhin cu nun cu pek chih kan si i sihmanhsehlaw tuchun ni taktak ah pe hnga tluk in kanmah nih ai peh chommi nih cun dawtnak kan timi hi ah atu cu ka dawt voi hnihnak ah ngah ti lo amah nih zeihmanh a thei hlei lo le thawngṭha dawtnak sernak kan neih hna zongah an ngeih hlei lo ahcun kan i nga puang tawn cucu minung lei in a chuakmi si. Pathian dawtnak tu cu an ngeih zong ngeih lo zongah an i thlen zong thlen lo zongah amah dawtnak taktak in a dong lomi cawnpiaknak Paul nih Timote sinah a caan a rem zong rem lo zongah a ti na no ruahmi nih in zomhtaih hna hlah seh ti a chim ṭhanmi cu na nunnak kha khualu khuataw khak tein na hman lai i a ti. Mi kha nemnak tein na cawnpiak hna lai. Toidornak thinlung na neih lai a ti. A van chim rihmi cu Pathian dawtnak hngal cangmi hna nih na lu cungah kut an chuan i thlarau na rak tincomi kha thlautak lai ci, pialtak lai ci a ti. Cu vialte a cawnpiakmi a muru cu na rak tincomi thlarau chung a doi khum kha kaltak lai ci ti kha fak nawn tein a rak nolh lengmangmi kha a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Joseph hi a ule nih an zuar, a fak tuk. A dawtmi a ule nih an zuar tikah hin sihmanhsehlaw amah nih Bawipa nih thluachuah tikah Bawipa chungin a liam luangmi dawtnak tu nih cun teirul chamnak kha si ti loin khuaruahhar in zohkhenh cawmkennak tu kha a nunnak ah tette a khannak kha kan hmuh khawhmi a si. A donghnak ah kan caan a dih cang caah van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun hla fungkhat te ka uar tukmi um i ṭhat kai tim ah ka sual chin lengmang e a ti. Nifatin ka nunnak ah thil phun hnih in a um a ti. Taksa duhnak le thlarau duhnak hi an si. Thil ṭha tuah kaa timh caan ah thil sual ka rak tuah tawn. Taksa duhnak nih nifa a ka tei a ti. Ṭhat kai timh ah ka sual chin lengmang e. Thil ṭha tuah khawhnak zeihmanh ka ngei lo. Bawipa tel lo i thil timh hi zei ṭhathnemnak hmanh a um lo. Maw Bawipa nangmah lawng ka ṭhatnak na si a ti. Kan Pathian a min thiang ṭhat ko seh. Midang va dawt ding zong hi thil ṭha a si ti ka hngalh ko. Dawtnak kai timh ah hin huatnak dawt ka timh hna ah hin huatnak kha a tam chinchin a ti. Bawipa tel loin dawt timh hi zei ṭhathnemnak a um lo. Maw Bawipa nangmah lawnglawng hi dawtnak na rak sinak hi ka hmuh ee tiah a ti. Pathumnak a van langhter ṭhanmi cu Nifatin fel duh thil ṭha hi thil felnak hi tuah hi thil ṭha a si ti ka hngalh. Keimah tein fel kai tim sihmanhsehlaw ka sual chin. Bawipa tel loin fel tim hi Bawipa nangmah lawnglawng hi ka felnak cu na si a ti. Ka nun ṭhing cu vailamtah cungah Jesuh Khrih he khenchin a um cang. Atu i ka nunnak cu zeihmanh a si ti lo. Ka chung i a nungmi Bawipa Jesuh Khrih nangmah lawnglawng he a si e a ti. Bawipa na hmai ah misual ka si. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa ka nunnak hmangin na sinah langhter tuah thil zei paoh na sunparnak ca si ko seh tiah a ti. Tuchun caan ah hin nifatin kan nunnak ah zei hmun taktak ah dah kan um? Jesuh Khrih ah kan i peh maw? Kan nunnak hi kan kaan a chuakmi hi zei in a hung chuakmi dah a si ti hi na ruat ve bel maw? Kan thinlung in a hung chuakmi hi zei thinphannak dah a si? Zei sualnak dah a si? Zei hnahchuahnak dah a si ti hi khoika hmun in a rak chuakmi a si ti hi kan ruat ve bel maw? Na ruat ve bel maw? Tuchun caan ah Jesuh Khrih taktak kan i peh si ahcun theitlai tampi tlai khawhnak amah chungah a um. Cucu dawtnak, zawnruahnak, velngeihnak kan timi hna le cucu zei kan ti lai mi khi mah le mah i tei khawhnak kan timi hna ṭhatnak zumh awk tlak kan si zumh awk tlaknak kan timi hna hi Khrih chung lawnglawng a um caah Khrih Jesuh ah hin i beh i benh hi i tim ko hna sih law nun hi i tim ko hna sih. Bawipa lawnglawng hi kan ṭhatnak a si. Kanmah ah tuah khawhnak zeihmanh a um lo. Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuchun Pathian kan thangṭhatnak a dongh lei kan phan. Ka hin thawngṭha a kan chimtu Reverend Ram Mawng cungah khan a hlei in kan i lawm. Online in a kan pumhpi mi zong thazaang nan rak la cio lai tiah zumhnak kan nei. A hlei in tuchun ah hika hin lawmhnak van chim kan duhmi cu hika hmun ah rak ra in caan a kan hmanpiaktu vialte nan cungah kan i lawm. AV team lei in siseh, deacon kan pa le nan cungah kan i lawm hringhran. Nan zapi Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuzan thok in kan secretary nih a thanh bantukin tuzan thok in cikcin thlacamnak kha kan thok ṭhan lai i kha zong ah khan tel khawh rak i zuam cio u. Cu lawng hmanh si lo ni thum zan zong pumhnak kan nei ṭhiam. Mah zong ah pumh khawh rak i zuam u. Hmaizarh zarhpini zong ah online in kan i tong ṭhan hna lai. Nan umnak cio ah nan ṭuan kawlnak cio ah Bawipa nih in huppheng hna seh law damnak he lam in hruai ko hna seh. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan hna lai. Nan zapi Bawipa in thlaw in chuah ko hna seh. Atu cu kan donghnak ah hika hin thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i senior pastor thluachuah peknak in kan caan kan dihter ko lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang an ra in siseh, lamhlat lamnai in a thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Na sual na then kho tu Na sualnak ngaithiamtu Vailam cungah an thlaimi Jesuh Khrih. Khamh khotu min dang an um lo. A min cu Jesuh Khrih. A thisen in kan sualnak a ṭawl cang. Maw hawi dawt Jesuh nih aw nem tein an auh. Na sining tein ra law, nunnak thar cu an pek lai Jesuh nih atu ra. Rethei le thilrit mi vialte hnangamnak pe khotu na lungdong hmanh law ruahchannak a um. Maw hawi dawt Jesuh nih aw nem tein an auh. Na sining tein ra law, nunnak thar cu an pek lai Jesuh nih atu ra. Hallelujah. Hallelujah. Khuaruahhar a si a dawtnak zungzal in hla ka sa.